Amasan Pathen in phat pha eipeuvin, gamsung boina jeh in i Sunday school class ho ana la thei ta hih jongleu hen, i YouTube ho mangchan, thei khamkham in Sunday school ina lauvin, tuni nikho Sunday school class achaichan ho la thei a damna eipeh jiuvin, Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Tunia i Sunday school class la ding hile simmun 31na ahin. Ahinla, ivetna hile simmun akichaina chu simmun 33 ahin. Amasan jong ina sei tauvin. Khonunga thil hung lhung ding ho, abancha a ihet them theina diuva, deina jal a chu, 30na le 31na chu kichom kana, 32 le 33 hung kila masa a, hitia chu 30 le 31 ta hung kila ahin, hiche jeh a chu simmun 31na hi achaina a ihin lah diu ahi, ti chu neokhat iga sei nom u hintin. Tuni i simmun 31na ijil diu athupi chu hile, vangam le meidil thu hi ina vetkhom diu ahi. Amasa in lungchin chang ana simkhom u hitin. Tunia i lungchin chang diu hile, Matthew bung 25 chang 34na. Chuteng le lengpa chun, ajet lama umte ho jah a chun, hung un, Kapa phattheina changho vannoi leiset kiphudoh tila patna nangho dinga gotsa kikoi gamsung hung lo tauvin. Pathen in i Bible chang sim u phatthei boh peh u hen lang. Amasa in vangam thu hi ina vetkhom diu ahi. Vangam iti teng le ipi ham iti ahile, vangam kiti chu Pathen chenna mun kiseina ahin ahi. Isaiah bung 66 chang 1na a chun, Pakai in aseiyin, van kalaltouna, leiset kakengto ngapna ahi. Van kalaltouna ati pa hin, van chu Pathen chenna mun, vangam chu Pathen chenna mun ahi dan mu thei in aumin. Chubana i Pakai Jesu Christa in, Pakai taona eihil uva chun, ipi ti asei em tile, vana kapau atin ahi. Hiche chun ipi vetsah em tile, vangam chu Pathen chenna mun ahi dan chu i Bible uva hiche isei ho ahin, mun dang dang a jong kicheh tah a imu thei u chu ahi. Vangam kiti chu Pathen in aphatthei bohna mun, chule Pathen ama changa achenna mun hilouva, amithengte ana thisa ho toh achenna, chule avantil ho toh achenna mun chu ahi. Chubana vangam iti chu ipi ham tile, tahsan chaten khonung le thutan jou phat le Pathen toh ichenkhomna ding mun u, ahilouleh igouluna ding mun u jong chu vangam ahi kit in ahi. Van thah le lei thah, vangam. Eiho hin vangam iti ahile, tua Pathen chenna jong hi vangam itiuvin, khonunga mithengten ilu ding pa jong vangam itiuvin. Hinla i Bible khu ivetna ahile, alhangpi a khonunga ei mithengten ilu ding pa khu van thah le lei thah tin akisun in ahi. Hiche jeh a chu van thah le lei thah itiu toh vangam iti teng le alhangpi a hi eiho hetdan a hi kibang ahi jeh a chu kibang ahi ti pa chu, tunia masatah a iga seinom u chu ahi. Thutanna nukhah pen kichai teng le Pathen in van le leiset asuhbei a athah sem ding ahi. Peter thot nina bung 3 chang 10 le 13na ahin, chubana Thuphon bung 21na chang 1na a chun, chujouvin van thah le lei thah kamui. Ijeh inem itile van masa le lei masa chu kitolmang ahitan, twikhanglen jong aum tapoi. I Bible uva kona kichen tah a imu thei u chu ipi ham iti ahile, thutanna nukhah kichai pen teng le Pathen in tua eihon imu van thah ahilouleh van le leiset hi asuhbei a, van thah le lei thah ahin sem ding ahi dan hi i Bible uvin kichen tah a eiseipeh khat u chu ahi. Van le lei chu Pathen anga semthah a hung um ding. Hiche van le lei chu hung umkhom intin, chule tahsan chaten Pathen toh chengkhom diu ahi. Hiche van thah le lei thah kisem a chu Pathen toh tahsan chate ho jouse ihung chengkhom diu ahi. Hiche lai mun chu ahi vangam iti pau chu. Thuphon bung 21 chang 3na a chun, ven, Pathen chenna in chu mihemte lah ahitai. Pathen in amaho achenpi a, amaho amite hidiu, Pathen in amaho achenpi a, a Pathen u hiding ahi. Van thah le lei thah, mihemte lah a chu Pathen hung cheng ding, hiche muna chu tonsotna Pathen ihou diu ahitan ahi. Amasa isei ma bang uva chu Pathen in van le lei hi ahin suhmang a, van le leiset hi athah ahin sem ding. Hiche athah muna chu Pathen amatah amithengte lah a chu hung cheng ding. Hiche lai muna chu kipah tah a icheng khom ding u. Hiche lai muna chu mithengte chun Pathen ihou ding u ahi. Ti chu i Bible chang uva kona imu thei khat u chu ahi. Tuni hin vangam umje dol, ahilouleh van thah le lei thah iti pau, itobang hiding ham ti pa chu ina vetkhom kit ding u ahi. Van thah le lei thah ahilouleh vangam, Bible a akisut ihetchet nom u ahileh, Thuphon bung 21 chang 1 a pat chang 8 chan ahin ahilouleh, Thuphon bung 21 le bung 22 sung hi isim a ahileh, i Bible uva vangam chu itobang hiding ham ti hi kichen tah in eiseipeh uvin ahi. Chubana Peter thot nina bung 3 chang 13na a jong, vangam um ding dan, vangam chu itobang hiding ham ti hi ana kisun in ahi. Akhatna a chun, vangam, ahilouleh van thah le lei thah chu, tua i leiset ihet pau toh kibang lou ding ahi. Eiho hin vangam iti tengle, ahilouleh thil ingaito tengle, tua i leiset a ihin dan pau hitoh thil kingaito a hitobang a chu, vangam jong chu hitobang hiding tia hi ina ngaito jiu ahi. Ahinla i Bible uva kichen tah a eiseipeh u chu ipi ham tileh, van thah le lei thah, ahilouleh vangam chu tua ichenna pau leiset hitoh kibang lou ding ahi dan mu theina umin ahi. Tekahna dinga chun, hiche van thah le lei thah ahilouleh vangam a chu twikhanglen kiti ho um talou ding ahi. I Bible uva jong Thuphon bung 21 chang 1na a chun ipi asei em tileh, twikhanglen jong um talou ding. Chubana, Thuphon bung 21na ma chu isim a ahileh, nisa jong um talou ding. Pathen in eiho nisa um talou a, Pathen amavah chun hiche laiya cheng ho chu asalvah tho ding ahi. Ivetna ahileh, tua i leiset hin dan u hi ivetna ahileh, nisa hung vah a, abang le kho thim ji a, hitia chu um ahin. Twikhanglen jong um a, tah chu i leiset u hi um ahin. Hinla, hiche a van thah le lei thah ahilouleh vangam pa vang chu, hitua i leiset man pau toh pura a kikhel ding, twikhanglen jong umlou ding, sun le nisa jong, ahilouleh nisa jong umlou ding, chule muthim jong um talou ding, tia chu eiho tua ichenna pau toh kikhe ding ahi, kibang talou ding ahi. I Bible uva kichen tah in eihil uvin ahi. Anina a chun, Pathen toh mithengte chenna mun ahi. Hiche vangam chu itobang mun ham iti ahileh, Pathen toh mitheng ho chenkhomna mun chu ahin ahi. Hebrew bung 12 chang 22 le 24na a chun, vangam hi Pathen le avantil ho ahin, mithengte chenna mun ahi dan mu thei in aumin ahi. Vangam iti tengle, vantil ho ahin, chule atahsan chate, amithengte, Pathen toh achenkhomna mun u ahi dan mu thei in aumin ahi. Hiche muna chu Pathen le amithengte nomtah a hingkhom a kiloikhom diu ahi. Vangam a chu avantilte hin, amithengte hin Pathen toh nomtah a kiloikhom a, Pathen chu kipah tah a ahou jing ding u ahi. Athumna a chun, vangam chu mun hoitah ahi. Thuphon bung 21, chang 1 a pat a bung 22, chang 7 sung chu ivetna ahileh, vangam nop ding dan le aloupi dan kichen tah in eiseipeh uvin ahi. Vangam chu itobang ham, itobang a loupi ham, ahilouleh itobang a nom ding ham kiti chu Thuphon na a hin kichen tah in eiseipeh uvin ahi. Tekahna dinga chun, Thuphon bung 21, chang 11na a chun, Pathen loupinan akijemin ahi. Avah ji dan chu song mantam, jasper song le crystal valvah abang e, atin ahi. Hiche vangam nop ding dan chu sana ho a kijem a, loupi tah, vet hoi tah a um ahi dan mu thei in aumin ahi. I Bible i hoitah a isim a le, vangam kiti chu mun hoitah, mun nomtah ahi dan kichen tah a mu thei chu ahi. Alina a chun, chonphatnan vai ahom ding ahi. Vangam muna chu chonphatnan vai ahom ding ahi. Peter thot nina bung 3 chang 13na a chun, eihon ama thutep, adih jenga umna, van thah le leiset thah chu ingau ahi. Pathen in eithutep u chu, phat khat tengle thudih a vaihomna a i um diu chu ahi. Hiche kitepna chu vangam a hung guilhung ding ahi. Pathen in atahsan chate ateppi chu ipi ham tile, tua leiset a ihin nalai uva hin, tahsanna, ahiloule kitahna, thudihna in vai akihom pon ahi. Eima phatchomna ding, ahiloule mi phatchomna ding, adihlouva vaihomna jengin leiset hi vaihomna aumin. Hinla Pathen in eiteppiu chu ipi ham tile, tuhin thu adih in vaihomna um hih jongle phat khat tengle vang, atahsan chate hi thudih a vaihomna a um diu ahi, ti chu eina teppiu ahi. Hiche ahung guilhunna ding chu vangam a hi hung guilhung ding ahi. Hiche vangam a hi chonphatnan vai ahom ding, thudihna an vai ahom ding ahi. Angana a chun, thina, thuhgimna umtalou ding ahi. Vangam a chu thina, thuhgimna kiti ho hi umtalou ding ahi. Thuphon bung 21 chang 4na a chun, amin uva kona amitlhiu jouseu athehhulpeh ding, thina umtalou ding, lunghemna le kana, thuhgimna jong umtalou hel ding ahi. Ajeh chu thil masa chengse kitolmang soh ahitai, ati. Pakai Jesu Christa in galnukhah pen thina eijopeh diu. Chule Pathen in mihem chunga gaosapna alahdoh ding ahi. Chijeh a chu thina, thuhgimna umtalou ding ahi. Ipi bola tua leiset ichennauva hi hahsatna, gentheina, thina, manna ho hi hung lhung ham iti ahile, Eden hona Adam le Eve in Pathen thu ana man louva, hiche jeh a Pathen in vannoi leiset gaosapna ana nei jeh a chu, eiho chunga genthei hahsatna, thina, manna ti ho hi hung lhung ahi. Ahile Jesu Christa in ni nunung ni le hiche thina manna galnukhah pen ahin jo a, chule ahi, ima jouse kichai ahi tengle, leiset a sapsetna pa jong hi Pathen in alahmang ding ahi. Hiche alahmang tengle, hiche vangam muna chu thina manna, genthei hahsatna kiti ho hi umtalou ding ahi. Ajeh chu hiche sapsetna, mihem chunga sapsetna pa chu Pathen in alahmang ding ahi. Hiche sapsetna jeh a chu tuchan a hi genthei hahsatna ithoh u ahin, hinla phat khat tengle vangam a vang chu hiche sapsetna chu kiladoh ding ahi. Hiche jeh a chu vangam muna chu thina manna, genthei hahsatna kiti ho hi umtalou ding ahi. Kichenna, ahiloule cha le nao neina umlou ding ahi. Mark bung 12 chang 25na a chun, ijeh inem itile mihem thina a kona athoudoh tengle, kichen abol pouvin, kichen ding jong akilato tapouve, vana vantilte tobang ahitauve. Hiche vangam muna chu kichenna, ahiloule cha le nao ti ho jong umtalou ding ahi. Ajeh chu ipi ham tile, Pathen jal a chu, Pathen a insung khat, sopi khat, ibon uva chu sopi khat, insung khat ihi tah jeh uva chu, hiche lai muna chu, hiche insung chom ti umtalouva, abon a chu Pathen chate, Pathen goulu ihi soh kei jeh uva chu kichen, cha le nao kiti ho hi vangam a chu umtalou ding ahi. Vangam chu mun theng ahi. Agupna a chun vangam chu mun theng ahi. Itin ma jongle, aboh jouse le thet umtah thilbol a jouse ho, khopi sunga chu lut lou hel diu, kelngoi nou hina lekhabu sunga amin kisunsa ho chu bou lut diu ahi. Pathen chu atheng ahin, achenna mun jong chu mun theng ahi. Chijeh a chu vangam chu mun theng ahi. Asunga atheng lou, cheng lou ding ahi. Ipi bola eiho hi, Pa Pathen in, achapa Pakai Jesu Christa, eiho huhdoh dinga eihin solpeh khoh khoh u ham ti ahile, Eiho chu chonsetna jeh a hi anen ihiuvin, chonset chu toh Pathen aumkhom theilou jeh a chu chonpha a ikisim theina diuva chu Jesu Christa hung ahi. Pathen chu chonset toh umkhom theilou ahi. Hiche jeh a chu vangam chu Pathen chenna ahin, Pathen chu chonset toh umkhom theilou ahi jeh a chu mun theng ahi. Hiche jeh a chu chonsetna neiho, ahilouleh mun theng, hiche mun theng a chu chonsetna neiho chu lut theilou diu ahi. Ahile tahsan chate chu ipi bola ilut thei diu ham, vangam a chu ilut thei diu ham iti ahile, eima phatna, ahilouleh eima chonphatna jeh hilouva, Jesu Christa thisan chun ichonsetnau chu eilekhu tah jeh uva chu, chonpha a ikisim tah jeh uva chu, hiche mun theng a chu ilut thei diu ahi. Vangam chu mun theng ahi. Ajeh chu Pathen chu atheng ahin, aboh toh, anen toh umkhom theilou ahi jeh a chu vangam chu mun theng ahi. Asagina a chun, jan le muthim umlou ding ahi. Thuphon bung 21 chang 25na a chun, jan jong aum chom talou jeh chun, jan jong aum chom talou jeh chun, kelkot chu sun laiya jong kikhah chom lou ding ahitai. Vangam chu jan jong um chom talou, ajo a, amasa a isei ma bang uvin, tulai i leiset hin dan u toh, tua leiset che dan hi toh kibang lou ahi, achom bele ahi. Hiche vangam mun chu nisa jong um talou, ahinla Pathen ama vahna chun, eiho pumpi chu eisalvah u ahi. Hiche jeh a chu Pathen avahna chu thim theilou ahi jeh a chu, hiche lai mun a chu jan, muthim kiti ho hi um talou ding ahi. Aphat seh a vah jing ding ahi. Vangam thu isei jing lai u hin, ajo a kasei ma bangin, tua i leiset hin dan u toh itekah ahile, thil hitheilou tamtah um in ahi. Ahile, vangam chu muthim aumlou ahile, iti phat le imut diu ham, iti um diu ham ti ngaitona tamtah inei mai thei u ahi. Ahinla, igel doh ding u chu, hiche leiset a ihin lai bang uva hi vangam a chu hinglou ding ihi dan u mu thei in aumin, chubana chonsetna jong umlou ding, chubana Pathen in thil ima jouse akhel ding, asemthah ding, eiho jeng jong semthah a um ding ihiuvin. Hiche jeh a chu ilungkham lou ding u. Pathen, tua ihin dan u, leiset a ihin dan u toh kibanga ingaito lou ding u, vangam kiti chu achom bele, tua leiset toh kibang lou ding ahi jeh a chu, hiche ho hi ilungkhampi lou ding u ahi, ti chu iga seinom kit u ahin. Agetna a chun, houin, temple um talou ding ahi. Thuphon bung 21 chang 22na a chun, Pakai Pathen hatchungnung le kelngoi nou houin a apan tah jeh in, khopi sunga chun houin kamu tapoi. Houin hi ibola ingaichat u ham? Houin ingaichat jeh u ipi ham tile, Pathen ikoma, Pathen koma ichen nailou jeh uva chu Pathen ihouna diu, ahiloule Pathen ivahchoina diuva hi houin hi poimo ahi. Ahinla, vangam a chu ipi bola houin ngaicha talou ham? Vangam a chu ipi bola houin umlou ham iti ahile, Pathen toh ichenkhom ding u, Pathen koma ium ding u, i Pathen u chu ikom tah a um ding ahi tah jeh a chu, hiche lai mun a chu houin ngaicha talou ahi. Hiche jeh a chu vangam a chu houin umlou ding ahi. Ajeh chu Pathen toh ichenkhom ding u, Pathen ikoma um ding ahi tah jeh a chu vangam a houin um talou ahi. Vangam a chu Pathen toh chengkhom ding ihi tah jeh uva chu houin ngaicha talou ahi. Akona a chun tonsotna ding ahi. John thot khatna bung 5 chang 11na chun, hiche hettohsahna chu achapa sunga um hinna, hichu tonsot hinna Pathen in eipeh u ahi. Vangam chu chomcha ding hilouvin tonsotna tahsan chate chenna ding mun chu ahi. Leiset hi ikholjin nau maimai ahin, tonsotna ichenna ding mun chu vangam ahi. Leiset hi chomcha, i Bible jeng u jong, Sam in jong kiseiyin, adam thei tah jong kum 70, 80 bou ahingin ahi. Hinla, Tonsot a i hinna ding u, tonsot a i chenna ding mun u chu vangam joh ahi. Vangam chu chomcha ding hilou, tonsot a i chenna diu mun joh chu ahi. Ti chu tuni hin athah a i geldoh kit ding u ahi. Hiche point get ho, tamtah um jongle point get ho hi, point ko ho hi alhangpi a vangam chu itobang ham. Vangam, khonung le i chenna ding mun u, i ga het theina ding uva, a um je dol neokhat, i ga sei thei ho chu ahi. Abana chun meidil thu i na vetkhom kit ding u ahi. Meidil chu khohet puma tonsot a gotmun chu ahi. Meidil i ti teng le, kho kihe ding, ima jouse kihe soh kei ding chea chu gotmun a, gotna a um ding tina ahi. Thulhun lui a chun meidil chu Sheol, Sheol akitin, hiche thucheng chu akimangin, hiche chu ipi tina ham tile lhankhuh, ahilou ahile mithi ho chenna, tia hi kisei, hiche ho kiseina ahi. Meidil kiti thucheng akiman teng le, alhangpi a thucheng thum hi i Bible uva hin amangin, hiche ho chu ipi kiseina ham ti hi i na vetkhom ding u ahi. Akhatna chun Hades kiti khat hi akimangin, Hades kiti chu ipi ham tile Sheol toh kibang ahin. Ahile, Sheol chu ipi ham tile, atahsan lou ho, athi ho, thokit um tokah a umna mun u ahi. Tua atahsan lou ho, thi ho hi thokitna ahung kahsea aumna mun u chu hiche Hades iti u ham ahilouleh Sheol iti pau chu ahi. Hiche thucheng hi alhangpi a, hiche kiseina hi kimang ahi. Anina a chun Tartarus. Tartarus hi Peter thot nina bung 2 chang 4na a akimangin, hiche tilou hin mun dangin akimang be pon. Hiche chu ipi kiseina ham tile, vantil Pathen kolchah lou ho umna kiseina in akimangin ahi. Vantil ho, Pathen lungdei lou lama Satan nungjui ho, amaho chu thokitna umkah, ahilouleh amaho chunga thutanna umkah a dinga aumnau mun chu Tartarus tin akiseiyin ahi. Athumna a chun Gehenna. Gehenna iti tengle alhangpi a, a meaning ipi ham tile, nenboh paina le kida umtah, mei kihal kong jing kiseina ahi. Nen, thil nen ho ipai uva, hiche nen chu meikonga ihal jina pau, alhangpi a kiseina ahi. Hiche hi mun danga jong um le tekahna dinga, Lengte nina, bung 23 chang 10na a kimang, meidil kimang pa khu, hiche Gehenna kiseina pa hi ahi. Chonset chu Pathen a dinga nen le kida umtah thil ahi. Meidil chu Pathen in meiya chonse ho agotna mun chu ahi. Gehenna hi meidil ipi bola kimang ham tile, nen iti tengle kida um thil ahin. Hiche chu chonset chu Pathen a dinga kida um ahin. Hiche nen ho chu meiya kihal vam jing tina ahin Gehenna chu. Ahile meidil chu ipi ham tile, hiche chonset Pathen in akida ho chu meiya agotna mun ahi. Hiche jeh a chu alhangpi a Gehenna kiti hi meidil kiseina a kimang ji ahi. Abana chun tuhin meidil chu itobang hiding ham ti hi ina vetkhom dingu ahi. Meidil iti tengle ihet dingu chu gotmun, gotmun, punishment, gotmun ahi ti chu athah a igeldoh dingun deiumin ahi. Matthew bung 25 chang 46 a chun, chuteng amaho hi tantih neilou, talent man dia cheuva, mi dih ho vang tonsot hinna a lut diu ahi, ati. Meidil chu Pathen in ama dou ho agotna mun ahi. Mi kigotna mun chu anom aumpon ahi. Isei ma bang uva chu meidil kiti chu gotna mun ahi. Gotna mun kiti hi ipi ti jongle, gotna mun chu thil nom mong mong umlou ahi. Leiset ni jenga jong hi mi khat igot nom tengle, thil phalou, ahilouleh nomtah a kigot ti umkhalou ahi. Angapchat lel, ahilouleh hahsat gentheina, hiche tobang abol talouna dinga, gimtah a kibol a kigot ji ahi. Hiche jeh a chu meidil kiti chu gotna mun ahi jeh a chu ipi ti jongle meidil kiti chu anop lou ding chu hetsa thil khat ahi. Anina a chun thohgimna mun ahi. Meidil kiti chu gotmun ahi jeh a chu, hiche lai mun chu thohgimna mun ahi. Luke bung 16, chang 23na a chun, aman, damuna gimgenthei athohna a konin, chunglam avet le, gamlatah a Abraham amun, ajel lama Lazarus jong amui. Gimgenthei athoh ding u chu, thoh jou hilou ding, thi jo bai jo ding, ahinlah koima thi talou ding, tonsotna gimgenthei athoh diu ahi. Hiche gotmun hi ahahsat ding dan chu, hichea gimgenthei, hahsat gentheina athoh pau hi, thoh jou ho hilou ding. Mi atamjo chun thi jo bai jo ding, thi jo akilhen diu, ahinlah koima hiche lai muna chu thilou ding ahi. Hiche jeh a ihet ding khat chu meidil kiti chu thohgimna mun ahi. Ipi ti jongle anop lou ding, ipi ti jongle mun nom ahilou dan hetthei ahi. Meidil a um ho thohgim tah a thoh ding u ahi dan chu kichen tah a i Bible in eiseipeh u ahi. Athumna a chun meikah mun ahi. Matthew bung 13 chang 42na a chun, meilhum deu jeju sanga sunga alehlut diu, hikoma chu kap le hagelgel a um diu ahi. Meidil iti tengle, ihet soh kei jong ahin. Hiche laiya gotna mun chu itobanga kigotna ham tile, meikong, meisa lehluh lah a kigotna khat chu ahi. Meidil chu meikahna mun ahi. Meiya kigotna chu ahi. Tua hi gah vena ahile, leiset mihemte meiya neokhat iga kihal kha jongle anat dan hi akihen. Hiche jong chu iti pop meimei, hiche jong chu thulel tah a kium ahin. Ahinlah meidil a, hiche meikong lah a gotna hung kichang ding chu itobanga hah ding ham ti chu ingaito a jongle ahahsat ding dan hi gelhoi hilou ahi. Hiche jeh a chu meidil kiti hi thohgimna, athoh hahsat ding dan hi, hichea kona jong hi ihet thei khat u chu ahi. Alina a chun, lungin anehna mun ahi. Mark bung 9 chang 44na, damun chu alung lah thimo, meikong jong mitmo ahi. Ipi bola lung um ji ham iti ahile, tina maha ho inei tengle lung um ji ahi. Hiche lung aum tengle, itina chu nase mong mong ahiloule, ana mong mong tina ahi. Meidil hahsat ding dan, ahiloule meidil a thohgimna anasat ding dan chu ipi ham tile, hiche meikahna maha a kona chu lung hung um ding. Hiche lung ho chu thi theilou ding. Mei jong chu mit lou ding ahi. Hiche jeh a chu ingaito jongle ahahsat ding dan chu, itina alung hung um chan geiya hung um tengle, leiset a vang chu mihem hi akeng ham, atina muna chu hung um tengle manlou hiji tan ahi. Ahinla gotmun a vang chu hiche lung ho chu thilou ding, amihem pa jong thilou ding, chule ameikong jong thilou ding. Hichan geiya thohgimna chu hiche meidil a chu um ding ahi. Angana chun, meidil a um hon kho ahet ding u ahi. Luke bung 16 chang 23na ma a chun, hichea chu ivet na ahile, mihausapan meidil a aum a chun Lazarus aga vet tou le Lazarus amui ti akimun ahi. Leiset a hi genthei hahsat ahiloule thohgimna ithoh tengle, mi khat chun na asah val tengle ipi ti ham tile, khohelou a um ji ahi. Anat val behseh tengle khohelou, athohgimna jong chu hephalou bang leuva hi khohelou a um thei ahi. Ahinla meidil vang chu chutobang chu hilou ding ahi. Athohgimna chu nasatah hiding, thohlel tah hiding ahivanga chu kho hi hoitah a het thotho ding ahi. Mihausapa jeng jong chun Lazarus umna jeng jong chu amu thei ahi. Hinla leiset a vang isei ma bang uvin mi agim tengle koi chu koi ham ti jong hethei talou, ahilou ahile mi jong houpi thei hilou, tia hi um ji ahi. Meidil a vang chu leiset a thohgimna pa bang hilou ding, anatna, asatna, ahiloule athohlel umna chu Leiset a ithoh sang uva gimnei jo ding ahi a vang, ahivanga chu kho hoitah a kihe ding ahi dan hi kichen tah a mu thei ahi. I Bible sung chu vetna ahile, hiche meidil a um ho chun ngaichat ho jong anei ding u, mihaosapa chu ivetna ahile Pathen koma jong ataovin, ahilouleh angaichat tui ho, angaichat ho jong akisun in ahi. Meidil a um ho chun ngaichat jong anei ding u, tao jong tao thei ding u, ahinla ataonau vang kisanpeh lou ding ahi. Hiche a kona iga het thei u chu ipi ham tile, meidil a um ho chun kho ahet ding u, hoitah a lim thetna, hiche nat thohna chu athoh ding u ahi. Koima kho helou a, lelval a kho helou a um ti, um thei lou ding ahi. Hiche chun, hiche gotna pa chu asuh gimnei ahi. Ipi ham khat tia nat val beh jeh a kho helou a um pa chun, hiche nat thoh lelna pa chu neokhat aphatsah, inat thohna pa chu kihe phalou thei ahin. Ahinla meidil a um ho vang chun, itobang in thoh hahsa henlang, itobang in gim um jongle, koima chu kho helou a um louva, kho he a, lim tah a hiche hahsatna gentheina chu athoh ding u ahi dan kicheh tah in i Bible uvin eiseipeh uvin ahi. Luke bung 16 chang 24na le 27na sung chu ivetna ahile, meidil a um ho chun lim gehcha kho he puma hiche natna, hiche thohgimna athoh ding u ahi dan kicheh tah a imu thei u chu ahi. Agupna a chun, meidil chu ka le hagelna mun ahi. Matthew bung 8 chang 12na a chun, ahin lenggam chate dia kigel ho joh chu polam muthim lah a kilelut diu, hikoma chu ka le hagel um ding ahi, ati. Ka le hagel kiti pa hi ipi kiseina ham ti ahile, mi khat chun athohgim val a nat, hiche genthei hahsatna chu athohgim val a na asah val phat le hagelna ha agel ji ahi. Vangphatpi in eiho leiset a hin hagel chan gei a hi thohgimna kiti hi kithoh khalou maithei ahi. Mi ijat ham khat chu athoh kha jong, ahagel jen a nat thoh jong um nante. Ahinla eiho vang Pathen lungsetna jal a hi leiset a hichan a nat thoh lelna vang chu ina thoh kha lou maithei u ahi. Ahinla leiset a thohgimna, meidil a thohgimna, anasat ding dan, ahahsat ding dan chu, hiche lai a um ho chun nat athoh lel jeh uva chu, kap uva aha jong agel leu diu ahi. Hiche chan gei a chu thoh hahsatna chu athoh ding u ahi. Ka le hagelna mun kiti hi meidil a gimthohna hahsat ding dan avetsah ahi. Ichan a gimthohna chu hahsa ham ti pa hi avetsah ahi. Hagel chan gei a gimthohna kiti chu mihem a dinga thoh jou hoi hilou, hahsatna gentheina ahilouleh gimbolna chu ahi. Asagina a chun gotna chu tonsotna ahi. Matthew bung 25 chang 41na chun, chuteng aveilam a um ho jah a, gaosap chang ho, kakoma konin potdoh unlang, Satan le avantilte dia gonsa kikoi tonsot mitmo meilhum sunga lut tauvin. Gotna tonsotna kiti hin thil ni avetsah e. Meidil hi tonsotna ahin, hiche lai a i Bible simnauva chun, hiche mun hi tonsotna gotna ahi atin ahi. Hiche chun thil ni avetsah ahin, hiche thil ni chu ipi ham tile, gotmun chu tonsotna um ding, mei jong chu tonsotna kong ding, ti hi avetsah in, chubana chun, mei tonsotna akon banga chu, hiche lai a meidil a um ho chu tonsotna hing diu, tina ahi. Tekahna dinga chu meidil chu tonsot in, mei chu tonsotna din kong ta jongle, hiche meidil a um ho chu thi tabang le ama dinga tonsot hilou ding ahi. Ahinla, hiche meidil tonsot kiti pa hin, a meidil jong chu tonsot hiding, a meikong jong chu tonsot hiding, hiche meidil a um ho jong chu thi talou diu, tonsotna hiche gimthohna chu athoh ding u ahi dan mu thei in aumin ahi. Hiche jeh chun tunia vangam le meidil iseinauva kona hetna poimo ahilouleh, hiche lesson a kona ijildoh dinguva idei ho chu neokhat ina vetkhom kit dingu ahi. Akhatna a chun, Leiset a ihinkho hi chomcha bou ahi. Ahinlah khonunga ihinkho man dingu hi tonsot na ding ahi. Hiche leiset ihinnau hi chomcha ding bou ahin. Ajon jong nasei tauvin, adam thei tah kum 70, 80, 90 bou ahin. Hinlah, hiche hi leiset a ihin jou uva, ihinna ding pa ho tonsot na ding ahi. Hiche jeh a chu tunia athah a igel dingu chu, hiche chomcha leiset a ihin sung u hi poimo jo ham, ahilouleh ithi nung uva tonsot na ihin ding pau hi poimo jo ham ti hi tuni hin athah a ikigel dingun deium in ahi. Hiche chomcha ihin sung uva hi chingthei tah a iman lou uva ahileh, tonsot na ihinna ding pau hi genthei tah a iman thei u ahi ti chu tuni hin, tuni lesson a kona ijil doh diuva dei khat chu ahi. Abana chun, leiset a ihin sung u hi, vangam a iche diu ham, meidil a iche diu ham, ikilhen diu ahi. Ithi jou tengle vang itobang in kisih jongleu hen phachom talou ding ahi. Chubana chun leiset chomcha ahin, khonunga ihinna diu tonsot ahi ti ina sei tauvin. Abana igel doh ding chu, leiset ihin sung uva hi, khonunga itobanga, hoilai muna iche uva, hoilai muna ium dingu ham ti hi, leiset a ihin sung uva hi, ikilhen dingu ahi. Leiset chomcha ihin sung uva hi, khonunga ichena dingu, tunia hi decide ibol dingu ahi. Tunia hi, leiset ihin sunga hi, ikingolsah uva, Pathen hephalouva, lei nopsahna hoa iman ahileh, itonsot gam u chu meidil hiding ahi. Ahinla hiche leiset chomcha ihin sung uva hi, Pathen lungdei lama hinkho iman uva, Pathen ikisan uva ahileh, phat khat tengle leiset a genthei utin, hahsatna to utin, mi seiset, ahilouleh mi engbolna chang jongleu hen, itonsot gam u chu Pathen koma vangam a loupi tah a ichen dingu ahi. Ithi jou tengle vang, ipi bol jong, itobang in kisih jongleu hen, phachom talou ahi. Lazarus le mihaosapa jong chu imu uvin. Lazarus, mihaosapa chun, adam laiyin Pathen gelphalouvin hinkho nomtah in amangin, ahung thi jou chun meidil in aumin, itobang in akisih in, itobanga Pathen koma atao vangin aphachom tapon ahi. Hiche jeh chun tuni hin, hiche mihaosapa banga ikisih sang uvin, tuni hin ihinkho, leiset a hinkho iman pet u hi, chingthei tah a manga, khonung ding gel puma iman ding uvin ikideisah uvin ahi. Athumna a chun, i Bible uvin mun tamtah in eina hil uvin, eina gihsau ahitan. Tuni nikho a ikihetmosah teitei uva, Pathen lungdeilou lama hinkho iman teitei leu, phat khat tengle eiho them ichanna ding thu khatcha aumpon ahi. I Bible u ivet na hile, thil phalou nabol a hile, phat khat tengle gotna nachan ding ahi. Hitabang in chon hih un, Pathen in agot teitei ding ahi, tonsot a gotna chang diu ahi, tia hi Bible hin aphat se in eihil jing uvin ahi. Tunia hi, leiset a ihin sung uva hi, hiche Bible thuhil ho hi kihetmosah a, eima lungdei lam, ahilouleh Bible thu toh kitoh lou a ihin teitei uva hile, ithi jou uva Pathen anga thutanna idin tengleu, eiho themchanna ding, ikithemchanna ding khatcha umlou ding ahi. Ajeh chu i Bible uvin kichen tah a eina seipeh sau ahi. Hitabanga i um dingu, hitabanga i bol dingu, ahilouleh hitabanga um ho, hitabanga hilai muna che diu ti hi i Bible in eina hilsau ahitan ahi. Hiche jeh a chu eiho i kithemchanna diu khatcha aumpon ahi. I Bible in i umchan dingu eiseipeh sa sohkei u ahitan ahi. Alina a chun, tu hi eiho phat ahi. I chennau vannoi leiset aboitan, itia i thi ding ham akihe tapon ahi. Chujeh a chu, khongai sot talouva, phat i nei pet na hi Pakai Jesu Christa huhhingpu a i kisan diu ahi. Vannoi leiset i lennau hi i vetna hile, phat apha tapon. Iti phat na i thi uva, iti phat le genthei hahsatna toh a iti phat le thi diu ham ti hi akisei thei tapon ahi. I vetna hile natna hung lhung ho jong, ahilouleh tui alet jongle i thi uvin, ni asat jongle i thi uvin, ahilouleh mun chim ho, earthquake ho, thilpha mong mong asoh tapon, iti phat na thi ding ti hi i sei thei tapon ahi. Tu kiti hi eiho a dinga phat ahi. Tu a hi ihinkho isem phat uva, Pathen huhhingna inei lou u ahile, phat ol le, ol le iti kah uva hi ihinkho kichai thei ahi. Thusim khat in sei inge katin, mun khat a hin, pastor khat hin, Pathen thu camp abol in, ahile loicha ni hi aum uvin. Hiche loicha teni chu pastor pa chun camp bolna a chun hung dingin atemin ahi. Atemna a chun amani chun pastor pa chu totnan amang lhonin, keini gavadoh lhon ta ding katin, kahung lhun lam lhon le ola na camp a hung pang nange tin totnan amang lhonin. Ahile, hiche teni chu party mang ding ahiloule vah nom a, avah nau mun a chun, aloipa chun accident atoh in ahung thi tan ahi. Ahile, aloi khat pa chu ahung kit in kap pumpum in kisih tah in hiche camp a chun ahung jaovin, Pathen lungsetna jal in apengthah tan ahi. Aloi khat pa chun, ama a dinga, hiche pastor pan akouna chu a last chance ahi lam jong ahepha pon ahi. Hiche jeh a chu tunia isei nom u chu ipi ham tile, jing akit phat le, kakou pat deu phat le tia hi, ikhongai sot uva ahile, eiho a dinga vaigei kha ding ahi. Hiche jeh a chu tu hi, eihon ikisan phat u ahi. Meidil ahahsatna isei tauvin, meidil a ium louna ding uva chu, tu a hi Pathen kom ibel uva, huhhingna ikisan ding u ahi. Ajo khat le ivaigei kha thei u ahi. Bible mun khat nana sim u hitin, Mark bung 9 chang 43na a chun, hijeh chun nakhut in nakipalsah le tanbong in, khut ni neiya damun nalut sangin, khut lang bei in hinna lut le chun aphajoi. I Bible in kichen tah a eiseipeh u chu ipi ham tile, khut ni neiya meidil a lut sanga khut lang khat bei a vangam lut aphajoi atin ahi. Leiset a nopsahna, hinkho nomtah a iman uva, meidil ilut sang uva, leiset a genthei hahsatna ho hi um jongle hiche ho thoh pumpum a vangam ilut ding u chu aphajon ahi. Hiche jeh a chu, tuni hin athah in kigel utin, mun ni ikilhen ding u ahi. Meidil ham, vangam ham. Tuni nikho a nomtah a Pathen hephalou a hinkho iman uva le phat khat teng le vang, meidil mun a kap le mao a hagil puma genthei hahsatna ithoh ding u ahi. Hinlah tuni a hi Pathen lungdei lama hinkho iman a hahsatna ho, gentheina ho, chonsetna ho idou jou uva ahile, phat khat teng le vang Pathen in kipaman eipeh ding u ahi, ti chu isei nom u ahi. Ichan chu tunia lhangpi a i Sunday school class uva isei thei u hintin, isei khel, isei vam le Pathen in eingaidam untin, isei khah sunsun manmol tah hijongle, isei doh ho jouse chu Pathen in ichan cheh uva dingin phatthei boh peh tauhen. Kakipah e, taona hin nei inge. Vanchung sanga um Pa Pathen, Pakai kakipah uve, nalungsetna kachang uvin. Vannoi leiset kalenau, hahsatna gentheina, ahiloule boina jeh in, Sunday school class ho hoitah in la thei tahih jongleu vang, nangman internet ho, YouTube ho mangchan thei khamkham in Pakai kahin bol uvin. Tuni class achaina chan ho nangman neipuilhung uva, achai chan ho la thei a neikoi tah jeh in nakom kipa thu kasei uvin ahi. Nathu hi Pakai, keiho mihem chihna thepna in kasei them jou ji pouvin, ahibangin kasei doh ji pouvin ahi. Hinlah Pakai thei khamkham a kasei doh ho hi, angailha ho jousen phatchomna, ahiloule nangma lam naina a kanei theina dingun, manmol tah a kasei ho hi lungset tah a Pakai, angailha ho jouse dingin phatthei neiboh peh dingin nakoma kataovin ahi. Tuni chan nalungsetna naphattheina jal a, neiumpi jal uva kipa thu sei koma, nathu kasei doh ho hi nangman phatthei neiboh peh diu ngaicha a, nakoma panpina thum komin, hichengse chu thisan a eilhatdoh Pau Pakai Jesu mina kathum u ahi. Amen.